Mae John Sam Jones wedi bod yn ymgyrchu dros hawliau Hoyw ers degawdau. Mae yn byw yn yr Almaen erbyn hyn, ac mae ganddo atgofion cymysg iawn am ei amser yn tyfu fyny yn y Bermo. Mae ond chydig yn hyn o fi, ond mae brofiad o ddod allan yn wahanol iawn. Fel 21 o tua'r un oed wedi cael yn magu yn y gogledd, sut brofiad oedd o i ti dyfu fyny yma? Ges i brofiad digon erchyll. Gyda si lot fawr o bwlio, cos o'n i'n o'n i'n sisi fach. Ac pan nes i sylweddoli mod i'n hoyw, o'n i'n teimlo gwarth mawr oherwydd oedd fy nheulu yn weddol Cristnogol, oedden ni'n mynychu'r eglwys yn gyson, ac o'n i wedi absugno'r holl negyddiaeth ynglyn â bod yn hoyw. Nes i gofio darllen problem pages mam yn Woman's Own a Woman's Weekly, ac dwi'n cofio un llythyr gen mam yn poeni am ei mhab hi, a'r agony aunt yn dweud, wel, mae yna driniaeth i gael erbyn hyn, mae gewch chi fynd i weld psychiatrydd, a dyna be nes i yn 19 oed. Nes i weld psychiatrydd yn ysbyty Dimbych, a mi ddaru o cynnig electric shock aversion therapy fel triniaeth i fy iachau fi o fod yn hoyw. Ti benderfynodd dy hun i gael y driniaeth yma? Doedd fy mam yn had ddim yn gwybod fy mod i'n hoyw ar y pryd, ac o'n i'n teimlo, os fedra i gael y triniaeth yma, dwi'n 19 oed, fedra i wneud penderfyniadau dros fy hun, os dwi'n cael y triniaeth yma a mae'r triniaeth yn gweithio, fydd mam a dad byth yn gorfod gwybod mod i wedi bod yn hoyw ac wedi tynnu'r holl gwarth ar y teulu. Nes i aros yn yr ysbyty am 6 wythnos dwi'n credu, ac pob diwrnod o'n i'n cael, oedd yna breichlled bach efo electrodes yn cael ei roi ar fy ngarddwn, a dangoswyd pornograffi hoyw i mi. Ac os o'n i'n cael codiad, neu os o'n i'n cynhyrfu, o'n i'n cael sioc trydan. A'r unig ffordd gefys i fy rhyddhau o'r ysbyty oedd dweud bod y triniaeth wedi llwyddo. Nes i sylweddoli bod y triniaeth oedd yn abusive. A dyna'r rheswm nes i drio lladd fy hun o fewn dyddiau cael fy rhyddhau o'r ysbyty. Ond yn yr cyfnod yna, mae'n siŵr be oedd ti isio oedd cysur a chariad dy deulu? Ond wrth gwrs, doedden nhw ddim yn gwybod? Pan nes i drio lladd fy hun, o'n i yn yr ysbyty yn Aberystwyth am 30 mewn coma. Pan ddoth yn had am mam i'n weld i, nes i ddeithio nhw'r rheswm wedi trio lladd fy hun oherwydd pan mae rhywun wedi mynd mor isel, does na'm byd i golli. A dwi'n cofio yn had yn methu deud dim, a mam yn dweud, wel, gwell mab hoyw na mab sydd wedi marw. A ddaru'n had byth derbyn fy mod i'n hoyw, byth. Be sydd yn paradoxical mewn ffordd ydy mae gweinidog yn yn henwad ni oedd y dyn ddaru helpu mi fwyaf, ddoth o i'n weld i, a mi ddedais i wrtho fo mod i'n hoyw, a dyma fo'n dweud, wel, John, os dyna be mae Duw yn galw ti fod, mae rhaid i ti fod y dyn hoyw gorau medru di. Waw! A dyna oedd sail ail adeiladu fy mywyd. Mae mhen i wedi chwythu. O'n i dan yr argraff o fi wedi cael amser eitha anodd yn dod allan yn dygymod efo'n rhywioldeb i. Ond ar ôl cyfarfod y John Sam Jones rwan, dwi'n sylweddoli pa mor hawdd o fo arna i. A mi ddylwn ni fod yn ddiolchgar iawn am hynny, dwi'n siŵr.